يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها أنت باب الله والقبلة يا رسول الله سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها أنت قائدنا إلى الحضرة يا رسول سلام عليك فسل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها يا طبيبي يا دواء علتي يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها يا غياثي في قضاء حاجتي يا رسول سلام عليك أسأل الرحمن في حاجتي يا الله انظرنا والحاضرين واعطنا الحسنى بعافيتي يا رسول سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والظهر الظاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال مؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه وحشرنا بزمرته آمين. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita cintai para ahli bait Nabi, para zuriyah Nabi, para habaib, para syarifah, dan yang kita hormati, kita muliakan para alim ulama, guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para jamaah sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang soleh solehah, jamaah majelis taklim Masjid At-Taubah yang dirahmati, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita bersyukur kepada Allah dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah dengan nikmat umur, kesehatan yang diberikan Allah kepada kita. Alhamdulillah kita kembali pada malam hari ini diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa berhadir memakmurkan masjid kita ini, beriktikaf di dalam ini masjid. Mari kita sama-sama memperbaharui niat i'tikaf kita yang sering kita lupa. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Di dalam hati kita sahajaku i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan selama kita berada di dalam ini masjid bermajelis ilmu, mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, saudara-saudara kita, jiran tetangga kita, muslimin muslimat berataan, baik yang masih hidup atau yang sudah mendahului kita, terkhusus adalah orang tua kita. Mudah-mudahan di saat ini mereka melihat dan memandang kita, menyaksikan kita, berbahagia mereka mempunyai anak yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikutnya hingga akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Menyambung pembacaan kitab kita, pelajaran ilmu fikih, yaitu sampai pembatal wudu, yaitu ada 5. Yang pertama, pembatal wudu itu keluar sesuatu dari kubul dan dubur kecuali mani. Nah, jadi batal wudu kita kalau ada sesuatu yang keluar. Yang keluar ini sesuatu baik yang beradat. Arti beradat itu nang pada golib, pada kebiasaan. Yang kedua,
bisa keluar sesuatu itu yang nadir, yang jarang terjadi. Nah, keluarnya itu di mana? Keluarnya itu bisa dari kubul. Kubul itu kemaluan yang di depan. Dan dubur, yaitu kemaluan kita yang di belakang. Kubul itu tempat kita biasa buang air kecil. Nah, kemudian dubur itu kemaluan yang biasa kita buang air besar. Nah, jadi keluarnya ini dari salah satu dua jalan itu. Nah, nang keluar itu apa? Yang keluar itu baik yang beradat, yang kebiasaan. Apa yang kebiasaan? Seperti apa? Kemih. Nah, bakamih kita. Nah, bila kita bakamih, batal wudhu kita. Kemudian yang kedua, yaitu mengeluarkan kotoran, yaitu kita buang air besar. Kemudian yang ketiga, yaitu kentut. Nah, itu keluar angin. Yang walaupun kentutnya ini kada nyaring, bahkan kada berbunyi, cuma rasanya ada. Nah, rasanya ada. Biasa tuh kayak halus gitu. Nah, maka sembahyang 3 rakaat sudah. Cuma rasanya ada rasa halus. Rasa yang kayak halus, kayak keluar gitu. Nah, dan kita ini kayak ada menahan-nahan lawan kentut. Akhirnya apa? Ketuhukan menahan-nahan. Nah, lalu keluarnya itu halus. Nah, itu. Nah, itu bisa, itu dinamakan apa? Buang angin ngaranna. Nah, oleh karena itu kita sembahyang itu makruh hukumnya. Kalau kita berwudu itu menahannya apa? Menahani bakantut. Nah, jadi kalau kita berwudu, hendak berwudu, kalau hendak bakantut tuh kantut akan aja. Nah, jangan ditahani. Nah, jadi makruh hukumnya. Nah, jadi buang air kecil, kami buang air besar, kemudian kentut, nah, buang angin. Nah, kemudian apalagi keluar di kemaluan di depan, yaitu kubul, seperti maji. Ada mani, ada mazi, ada wadi. Nah, maji itu adalah cairan. Cairannya itu putih jernih. Nah, itu. Dan warna putihnya itu tipis.
Ada putih bener kada. Nah, kemudian apa? Nah, keluarnya itu likat. Nah, keluarnya apa? Keluarnya itu ketika bangkitnya syahwat. Namun kada qawiyah, kada kuat. Beda seperti mani. Kalau mani itu keluarnya itu qawiyah, syahwat nang kuat. Nah, itu mani. Kalau nyamaji ini kada qawiyah, kada kuat. Cuma gara-gara apa? Syahwat. Nah, syahwat itu naik. Bangkit bahasa kita. Nah, itu. Nah, keluar nah cairan nah semacam itu. Nah, ini batal juga wudhu kita. Nah, kemudian yang kedua yaitu wadi. Wadi ini cairan putih juga, cuma bercampur ya kan berwarna kekeruhan. Nah, itu. Jadi putihnya itu putih pekat yang berwarna keruh. Nah, ini keluar biasanya ya kan setelah kencing atau setelah melakukan pekerjaan yang melelahkan atau bakas angkat nang berat-berat. Nah, ini biasanya keluarnya di mana? Di kemaluan di depan. Nah, itu madhi wadi. Nah, kemudian ada lagi yang membatalkan wudhu kita itu yang keluarnya itu di apa? Di dubur kita. Nah, tadi kan kubul. Nah, ini di dubur. Nah, cuma ini termasuk nang nadir, nang jarang terjadi. Cuma ini membatalkan juga lawan wudhu. Kenapa? Seperti keluar darah. Nah, itu. Jadi keluar darah itu membatalkan wudhu. Kemudian nanah. Nah, kemudian lagi apa? Batu. Nah, keluar batu. Kemudian keluar apa nang biasa itu cacing. Cacing apa ngarannya? Cacing apa? Apa? Cacing karmi. Nah, karmi kah apa? Nah, keluar. Nah, di dalam kitab Perukunan Jamaluddin, cacing ini kalau inya keluar, walaupun inya imbahnya keluar, artinya bejingok aja gitu nah. Mbahnya bejingok, rasa rame, masuk pulangnya. Misalnya, nah itu batal wudhu kita. Nah, itu becungol aja itu nah keluar, masuk pulang. Nah, itu batal wudhu kita. Nah, itu cacing. Nah, jadi itu kalau ada kayak itu kita rasa-rasa itulah di apa? Di dubur kita itu membatalkan wudhu kita. Nah, itu. Apalagi misalnya kita rasa ada kayak keluar, rasa kayak gatal-gatal lalu kita japai. Nah, dasar ada. Nah, itu makinnya itu. Nah, itu batalnya. Keramiannya bakal keluar keramian. Nah, itu membatalkan juga, membatalkan wudhu kita. Nah, kemudian
keluar sesuatu dari kubul dan dubur kecuali mani. Nah, orang dalam keadaan wudu, keluar mani, wudunya kada batal. Nah, wudunya kada batal. Kita lalakian nih misalnya berwudu, nah napakah pina lain benar, pina lain rasa. Nah sekalinya keluar air mani, dicium dasar air mani juga. Nah wudu kita kada batal, cuman wajib mandi. Nah itu aja. Jadi kalau keluar mani itu kada batal wudu kita. Nah, jadi keluar sesuatu dari kubul dan dubur kecuali mani. Nah, jadi bilanya keluar mani, wudu kita kada batal. Cuman kita wajib mandi. Kenapa jadi wajib mandi? Kenapa? Karena kita bilanya keluar mani itu kita berhadas besar. Nah, berhadas besar kita wajib mandi. Nah, kemudian jadi mani itu keluar kada membatalkan wudu, cuma wajib mandi. Dan perlu kita ketahui mani itu hukumnya kada najis. Nah ini ngatakan nih, mani itu kada najis. Mani itu kada najis. Umpama misal kita sembahyang betapih, lalu tapih ini ada bekas mani, terbawa kita sembahyang, sahlah sembahyang kita, sah sembahyang. Jadi sembahyang kita sah. Kenapa jadi sah? Karena mani itu kada najis. Nah, katakan tuh. Mana kayak apa caranya? Nah, amunnya rasa kada nyaman, dibasuh aja. Nah, dibasuh. Atau banyak tapih aja kan, ditapas aja. Nah, ditapas. Pakai tapih hanyar. Nah, tapi hukumnya kada najis. Nah, mani itu. Amunnya najis kita nih sekungan. Ya kada. Ini kan mani nih. Ya kada. Nah, ini mani kalau sekungan nih. Mani siapa? Nah, ini yang duduk nih, mani siapa? Mani siapa? Mani abah lawan mama. Berarti nang ada nih siapa? Nah, nang ada nih siapa? Nang ada nih siapa? Nah, al-walad sirul abi. Anak itu rahasia orang tuanya. Nah, berarti kita memahami ini kawaka ini ke akhlak kata tasawuf tulah. Berarti kita ini kada kau bahara-harat. Monnya hendak bahara-harat, sahibat itu siapa? Mama abah berarti. Nah, jadi mama abah ini buai kesana kemari kita bawa. Ada terpisah kita. Makanya kayak ini biar amonnya kuitan adalah baisi anak nang soleh solehah. Walau mama abahnya itu sudah dalam kubur, nah jadi amal jariah. Kenapa? Karena seikungan mama abah ini di awak kita. Jaka kada berkah mama abah kita ini kada berambut,
Ada bakulit. Ayo. Ya Allah. Ada barambut, ada bakulit. Ada basulbi. Ada baurat, ada badaging. Jadi alhamdulillah. Mudahan mama abah kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini berkah mama abah berarti. Nah, berkah mama abah ini. Nah, jadi mani tadi apa? Suci. Nah, kada najis. Bawa sholat misalnya, nah itu sah aja sholatnya. Nah, itu yang pertama. Kedua, nang membatalkan wudhu apa? Tidur yang tiada tetap tempat duduknya. Nah, jadi nang membatalkan sembahyangnya, membatalkan wudhu itu apa? Guring. Nah, guring kayak apa? Guring berabah. Nih, bilang kayak gini. Imbah bamagrib misalnya, imbah bamagrib, ya kan kada batal. Bakantut kada, bakamih kada, buang air besar kada, lalu berabah, lalu taguring. Nah, taguring tabon. Nah, guringnya berapa? Kemudian guring nang membatalkan wudhu apa? Guring berdiri. Guring berdiri bisalah orang guring berdiri. Nah, bisalah. Bisalah, Pak. Bisa. Kalau mengantuk benar, maaf lah, misalnya kaum kan mengantuk benar. Asyhadu an la ilaha. Guring berdiri, guring lawas mana guring. Hilang. Takajut bangun. Bapak aku tadi nih penyanyi ke bang kah? Nah, taguring hilang. Ya beda kan mengantuk, lawan guring itu beda. Kalau mengantuk, aku mengantuk jar. Kalau mengantuk tuh nya masih sadar, masih mendengar jaki Habib Papandir masih mendengar, itu mengantuk karena kalau nyata kalap, nah mun tak kalap tuh itu guring. Tak kalap jar. Tapi kadang mendengar lagi, itu guring karena kan dia mengalap lagi. Biasanya kayak itulah anu aja takalap. Nah, takalap tapi kada tahu nang disampaikan orang bacaan tuh kada tahunya apa aja orang mendengar lah hilang lalu berarti guring. Nah, kalau posisinya kayak itu haratan berabah batal wudunya. Haratan berdiri tak guring batal juga. Diingat lagi. Nah, imbah itu guring haratan sujud. Nah, sujud terakhir. Bayang hajat guring. Alalawasan misalnya. Mengantuk benar nah sujud. Apa kada bangun-bangun? Dikira mati. Ya kalinya mengaruh. Batal lah itu. Batal sembahyangnya. Nah, sembahyangnya batal, wudunya batal. Mana kayak apa? Wudu basah. Sembahyang basah. Guring. Nah, tapi kalau kita guring hari Jumat. Mulai Ahad alhamdulillah. Guring. Nah,
sampai tuntung hatib khutbah setengah jam. Adalah hatib khutbah setengah jam. Ada ya kira-kira? Kira-kira. Ini misal ya lah. Mulai awal hatib khutbah sampai tuntung. Ya kan? Sama komat hanya bangun. Tapi guringnya kayak ini aja nah. Tidur yang tidak tetap tempat duduknya. Maksudnya apa? Pipi buritnya ini tetap berikit. Nah. Ada terjunggit gitu nah. Pipi buritnya kada tangkat. Amunnya tangkat pipi burit, batal kudunya. Tapi pilihnya kada tangkat 10 menit misalnya guring. Nah, ya tadi mulai awal khutbah sampai tuntung. Nah itu. Nah kalau misalnya bang guru aja misalnya taliur, beli lihan gini. Nah itu nyaman bana guring itu kan ingat apa-apa nyaman bana guring gitu. Itu boy satu nikmat boy. Guring nang taliur tuh suatu nikmat. Tapi menjijikkan. Nah beliuran guring, beliuran. Nah liurnya tuh apa? Wudunya ada batal, tapi tapihnya najis. Nah, guring beliuran, mbah dicium bau liur besi. Nah itu najis. Jadi munnya orang sembahyang subuh tuh lah, sembahyang subuh tuh beliuran. Nah beliuran hibak liur. Nah itu baik mandi jadi lo mandi bersabun. Nah, kalau pinana assalamualaikum mahingut liur besi itu kan sah sembahyang. Bawa najis. Nah jadi wudunya kada batal cuma dibasuh. Nah keluar aja dulu dibasuh tapi ini kenapa benajis. Nah beliur basi. Nyaman bana guring. Liur-liur. Nah jadi ngatakan bilenya kada angkat posisi kita nih nah. Ini kayak ini nah, hatan duduk ini nah guring misalnya. Cuma tetap aja kada angkat. Nah pipi buritnya kada angkat. Bilenya angkat. Batal. Nah bilenya kada angkat, kada batal. Nah itu. Kemudian yang ketiga, pembatal wudu hilang ingatan. Hilang ingatan. Sebab apa? Gila. Stres. Kemudian apa? Mabuk. Kemudian pingsan. Kemudian yang keempat, pembatal wudu tersentuh kulit laki-laki dengan kulit perempuan yang boleh kawin, yang tiada berlapik. Kalau berlapik, tidak apa-apa. Walaupun tipis. Nah, anggap kayak tisu ini biasanya lapiknya nah. Walaupun tipis tapi berlapik, ada bapak. Ulun suah menamui, ya kah? Ada guru-guru kita, nang jamaahnya itu debinian, anak bersalaman. Nah, sidin bersurban putih, diambil sidin. Nah, jadi tangan sidin ini dianokai deh. Nah, sarung. Supaya apa? Supaya bila bersalaman ada tersentuh antara kulitnya. Nah, jadi kada batal wudunya. Nah, itu. Kemudian yang kelima, tersentuh kemaluan
dengan tapak tangan atau perut jari. Nah, ini. Jadi tapak tangan kita ini nah, lawan perut jari ini. Ini perut jari ngarannya di ujung. Nah, ini tapak tangan kita. Ini hati-hati kalau karena kemaluan, tersentuh kemaluan. Nah, itu. Kemaluan nang di mana? Kemaluan nang di depan atau di belakang? Kalau nang di belakang tuh apa? Begaru, misalnya gatal, lalu di kelimutnya itu kita garuk, batal wudu tuh. Kalimut ya kalau ngarepnya. Nambah kerucut tuh, itu apa? Gunting. Gunting. Gunting otomatis itu. Ada salang disuruh. Ya, ada salang disuruh. Tahu ukurannya. Timbul bang, mengitip anak kata kekuasaan Tuhan. Bilanya kita sentuh itu, kita japai atau kita begaru, kelimutnya itu nah. Itu batal wudu kita. Nah. Dengan apa? Dengan perut jari. Nah, perut jari ini. Atau kemaluan nang di depan. Dengan apa? Dengan tapak tangan. Nah, dengan tangan kita. Misalnya kita sudah wudu. Kita hendak ke masjid, kita hendak ke langgar. Kita hendak misalnya sembahyang Jumat kah? Misalnya kita sudah berwudu, lalu kita memasang salawar. Masang salawar apa? Makai salawar dalaman misalnya. Nah, lalu kita ini kada tahu misalnya, ini tahu kada tahu nih lah. Tahu atau kada tahu, ingat. Ini tetap batal. Jadi ngatakan kok. Jadi bilanya kita hendak memujurakan, kalau yang memujurakan posisinya kan, nak ke atas lah ke bawah kah? Misalnya nak nyaman, lalu masukkan ke tangan, nah mengecak, yang ke atas saja lah Jan, atau ke bawah, nah itu batal wudu tuh. Enak ya, Paulun sudah bersalawar baru, wudu aja basah, batal. Nah, hati-hati kita tuh. Banyak pian nenek kita kada tahu, kita kada belajar bahari kacak harus punya tuntung mandi gatal garu. Nah, garu bana tangang menggaru. Kada tahu batal. Nah, tulak ke masjid sembahyang. Maka sembahyang apa? Sembahyang maghrib neng isya. La ilaha illallah. Madang kaya apa kayak itu jar? Ayo bertaubat ayo kita. Istighfar. Kalau lah. Nah, jahil bahari kada tahu kan. Banyak itu pian di majelis-majelis tuh nah. Batal lah guru. Inggih batal. Nih kitabnya. Ancak benar bahari guru kalimot gatal japai garu. Nang itu gatal garu. Nah, aduh bela lapikan. Ada nyaman belapis. Garu kan batal wudu ya. Atau bawa sembahyang kita. La ilaha illallah. Nah, cocok aja Nabi ini menyuruh napa nuntut ilmu tuh berapa? 3. Belajar fikih, ya kah? Belajar tauhid, belajar akhlak tasawuf. Ya alhamdulillah kita di masjid ini yang mudahan panjang umur, sehat badan, kawa istiqomah. Nah, tauhid kita belajar ala kadarnya tadi. Ya sekemampuan Kemudian lah akhlak, ya kah adab, ya tunggu di kita naik kita. Ini pikir kita. Mbah habis nih Bang apa jar? Barang pokoknya kada keluar daripada apa nangarnya nang fardu ain. Nah, itu. Nang fardu ain. Nah, ini nang penting. Nang fardu ain ini nang penting.
Nah, kemudian tambahan, kalau tersentuh kulit laki-laki dengan rambut, kuku atau gigi perempuan yang boleh kawin, wudunya tidak batal. Demikian juga sebaliknya. Nah, jadi lalakian bebiniannya kada batal. Asal yang tersentuh apa? Kuku. Nah, itu. Kulit kita nih tersentuh kuku bebinian itu kada batal. Karena biar kada batal karena kuku ini kada kulit. Nah, kemudian rambut. Nah, jadi munnya kita berwudu, mano rambut bini misalnya kan memosot gitu nah. Kada batal. Nah, ya kah? Aninya rambut. Nah, atau giginya. Nah, giginya. Nah, itu kada batal juga. Wudunya tidak batal. Dan tidak batal juga menyentuh kanak-kanak perempuan bagi laki-laki. Dan sebaliknya, laki-laki menyentuh kanak-kanak perempuan, ya kan? Atau perempuan menyentuh kanak laki-laki, palingannya gitu. Itu kada batal. Kakanakan nang ya begarang kakanakan nang inya itu kita itu kada kita ingini, artinya halus. Tuh nah, kayak itu tuh nah. Nah, kayak itu kan halus. Nah, bahkan dalam fikih itu ada bebinian. Kita nih ayo ulun misalnya bersalaman lawan bebinian, cuma binian tuh tuha bana, ada kepingin ulun tuha benar. Nah, sama kayak kanakan tuh halus, ya kan? Nah, itu kada batal. Jadi kekanakan tuh punya bersalaman, kada apa-apa. Nah, kanakan gitu nah, ya, kanakan halus. Nah, itu kada apa? Kada membatalkan wudunya. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nah ini yang bisa kita baca ya kah daripada pembatal wudu. Nah, ada 5. Nah, kemudian pelajaran berikutnya yaitu mandi. Nah, masalah mandi kita pulang. Wallahu a'lam bishawab. Lun minta halal, minta itu ampun maaf dunia akhirat pembian bertahan. Mudahan berkah kita bermajelis, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin, muslimat bertahan. Mudahan kita selamat dunia akhirat, berkat dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat. Mudahan kita hidup beriman, bertakwa kepada Allah, mati dalam iman, husnul khatimah, masuk surga bigari hisab, dapat syafaat Nabi, dapat syafaat para wali. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa barik wasallim ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق بمقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في علمي وبركة في رزقي وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اختم لنا بخاتم السعادة واجعلنا من الذين حسنوا وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الشفاعة وعلى آله ذوي السيادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا
سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد النبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.